Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum aneuëk bansa lôn bansigom donya. Hana keucuali pat droe mantong beurada, uroe nyoe geutanyoe akan tasampaikan sikap nyang kreueh, leubeh kreueh dan leubeh teugas teuhadap peusoalan Aceh uroe nyoe. Kru seumangat keu droeneuh, saleuem peumulia lôn sabe-sabe keu droeneuh, hana keucuali bansigom donya. Pat mantong droeneuh tinggai. Uroe nyoe tanggai 25, buleuen 3, 2022. Tanyatakan sikap geutanyoe bersama-sama. Seumoga mandum bansa, bansa internasional, bansa lokal, bansa nasional harôh jipaham peusoalan Aceh uroe nyoe ka 17 thon ka meuawo-awo, hana lé lagée harapan, hana lé lagée cita-cita bansa, hana lé lagée nyang ka geumeujanji, hana lé lagée ka geubaiat, nyan u mandum ka jiplueng jiôh lagoena. Nyoe kheueh masalah rayeuk lagoena nyang peureulée uroe nyoe lôn peusampoe bak thon 2022 nyoe, bahwa bansa Aceh wajéb cok tindakan. Bansa Aceh wajéb bergerak bersama-sama. Bansa Aceh nyang hana tamong lam partai politik, nyang hana tamong lam sistem pemerintahan, nyoe kheueh bansa Aceh nyang beutôi-beutôi bansa Aceh nyang lagée turun-meunurun dari masa indatu geutanyoe. Nyoe nyang peureulée lôn peutrang keupada droeneuh. Lôn lakée watée bak droeneuh akan geutanyoe peugét pernyataan sikap. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem peumulia sabe-sabe dari lôn keu u mandum aneuëk bansa Aceh bansigom donya. Kru seumangat keu droeneuh. Hana keucuali nyang di luwa nanggroe, di neugara Australia, Denmark, Kanada, Jepang, Asia Tenggara u mandum, dan nanggroe Amerika, pat mantong droeneuh tinggai uroe nyoe. Alkhusus bansa lôn nyang na di dalam nanggroe uroe nyoe, nyang saban-saban tateupeue keuadaan Aceh uroe nyoe. Sangat meurib-rib ié mata teuh, hana lagée harapan nyan ka sabe lôn sampaikan di setiap video. Dalam pernyataan sikap, lôn jelaskan dilée bacut nyang ka lôn tuléh, seumoga nyoe beumeuarah dan beujeulaih dideungoe bék meubalot-balot. Lôn Teungku Syeki, ateueh nan pribadi dan meuwakili dari u mandum bansa Aceh bansigom donya nyang mantong fokus teuhadap ideologi Aceh Merdeka, nyang mantong independen, dong beukong lagée teupula, dan nyang hana tamong dan peukong huköm-huköm peunjajah dan huköm-huköm sistem peungkhianatan nyang seumaken jipeukong uroe nyoe di Aceh. Nyoe kheueh geutanyoe hana tatamong di dalam nyan. Geutanyoe taseubut nyoe kheueh GAM independen, GAM nyang mantong glong timang bak garéh peujuangan sisuai deungon amanah indatu. Nyoe ingat uroe nyoe harôh teugas, harôh jeulaih tasampaikan. Toh GAM independen? GAM independen yaitu TNA GAM dan TNA inong balée, para teungku-teungku dayah, ulama muda, ulama tuha, serta para mahasiswa di pat mantong, serta para penerima suaka politik di luwa nanggroe. Droe-droe nyoe kru seumangat, droe-droe nyoe kru seumangat. Bék na nyang peusalah suaka politik, kareuna seulama nyoe hana geutu'oh beurgeurak. Gohlom na lagée harapan, gohlom na lagée sistem wali. Kiban cara tapeusalah ureuëng-ureuëng suaka politik? Hanjeuet tapeusalah ureuëng suaka politik, kareuna uroe nyoe nyang teujadi di luwa nanggroe adalah seumaken meulet-let keupeuntengan pribadi dan keulompok. Nyoe harôh lôn peuteugas uroe nyoe. Dan konsep gerakan GAM independen adalah lagée konsep almarhum Teungku Syik Hasan di Tiro bersama Teungku Abdullah Syafi'i dan rakan-rakan para kabinet-kabinet nyang ka lheueh geubeuntuk oleh wali pada awai. Nyan kheueh GAM independen. keukuatan kontrol terhadap segala hal nyang menyangkut hak udeb bansa Aceh ateueh tanoh pusaka, ateueh tanoh ié, ateueh kedaulatan bansa Aceh. Nyan kheueh konsep daripada GAM independen. Dasar nyoe kheueh, uroe nyoe lôn nyatakan droe, Presiden Aceh GAM Independen mengeluarkan sikap sebagai berikut. Satu, lôn, nan lôn, Sufaini Usman Syeki, atau yang disebut Syeki GAM, menyatakan diri uroe nyoe sebagai Presiden Aceh GAM Independen. Tertulis dan tertanda. Dua, GAM Independen menolak semua pembentukan negara Aceh di pengasingan atau disebut nyang seulama nyoe ka tadeungoe-tadeungoe, nyan mandum ilegal. Mandum nyan ilegal. Bila pembentukan tanpa koordinasi dengan Presiden Aceh GAM Independen dan atas pembentukan negara Aceh di pengasingan tanpa berdasarkan konsep yang pernah Wali susun sebagai perjuangan sinambong indatu. Nyoe poin nyang keudua. Perjuangan sinambong indatu nakeuh saboh perjuangan berdasarkan sistem negara Aceh sinambong, yaitu A. Mendeklarasi diri sebagai tokoh revolusioner di Aceh dan melakukan upaya diplomasi dan upaya perang. Nyan kheueh sistem pemerintahan sinambong Wali nyang ka geubentuk, nyan A. Keudua, membentuk konsep dan sistem kenegaraan deungon neuduek-neudueknya nyang leungkap. Na presiden, na perdana menteri, na meuntreuk-meuntreuk lainnya, dan na panglima prang, na pasukan, na seunjata, alutsista. Nyan kheueh nyang Wali bentuk. C. Na lembaga internasional, yaitu Organisasi Pembebasan deungon nama ASNF sebagai organisasi internasional. Nyan ata Wali bentuk, kon ata pribadi. ASF kon ata pribadi, kon ata keulompok. Nyan saboh tuboh, one body, one mission, one leader. Jadi saboh tuboh, saboh peumimpin, saboh misi. Nyan nyang geulakukan oleh Wali seulama nyoe. Jadi bék ba-ba AS ateueh nama keulompok. Bék ba-ba meunganggap AS nyoe milék keulompok. Han jeuet tateurimong oleh bansa Aceh. Maka GAM Independen menyatakan sikap deungon teugas kali nyoe. Han jeuet moyang-moyang lé. Ka abéh hék bansa Aceh preh di dalam nanggroe. Hana meupeucap peue nyang ka teujadi di luwa nanggroe. Maka bék sampai nyoe teujadi, nyoe kheueh maksud lôn. Bék salah muphom. Lhée, GAM Independen mencabut hak menyatakan diri sebagai GAM Perjuangan Aceh Merdeka bagi mantan TNA GAM dan inong balée nyang ka tamong di dalam sistem pengkhianat dan nyang ka tamong dalam sistem penjajahan, yaitu karena dalam sistem pemerintah sambong jaroe Indonesia, lagée gubernur, bupati, wali kota, DPRA, DPRK, DPD RI, dan mandum dalam bentuk sambong jaroe Indonesia. Karena dalam konsep ideologi Aceh Merdeka hareuem sebagai berikut. A. Hormat merah putih hareuem. B. Hareuem mita keureuja bak RI. C. Hareuem teurimong peurintah daripada bansa laén. Nyan konsep ideologi Aceh Merdeka. Nyoe na jeulaih. Peuet, GAM Independen menyebut penjajah dan pengkhianat saban-saban bahaya di Aceh. Malah leubeh bahaya dari penjajah. Arti jih pengkhianat leubeh bahaya dari penjajah. Dan pengkhianat dan penjajah datang dari bansa droe, bansa Aceh. Uroe nyoe pengkhianat dan penjajah uroe nyoe nyang menjajah bansa droe, nyang khianati pun bansa droe. Nyoe harus neupaham. Limong, GAM Independen meminta u mandum bansa Aceh bansigom donya untuk menolak piléh gubernur, bupati, wali kota, DPRA, DPRK, DPD RI pada pemilihan pilkada, pileg tahun 2024, khusus bagi mantan TNA GAM dan inong balée nyang ka meusumpah deungon ideologi Aceh Merdeka. Nyoe jeulaih. Pakon harus ureuëng nyan tok? Karena awaknyan nyang khianati harus tabi saboh pengadilan rakyat terhadap ureuëng nyan. Nyoe harus jeulaih, bék salah pengertian. Pakon? Karena awaknyan ka meunari-nari ateueh peunderitaan bansa Aceh. Karena awaknyan ka meumangat-mangat droe ateueh peunderitaan bansa Aceh. Uroe nyoe awaknyan ka digantoe ideologi Aceh Merdeka keu otonomi. Maka bagi awaknyan harus tabi pengadilan dilée saboh periode. Baru kemudian lheueh nyan geutanyoe akan tapike lom kiban nyang leubeh jroh. Lhée boh, lagée nyan mantong pernyataan singkat limong boh poin penting nyoe harôh neupaham untuk neudeungoe keumbali, beumeuarah dan beujeulaih. Tertanda Presiden Aceh GAM independen, Sufaini Usman Syeki atau Teungku Syeki GAM bertanggung jawab ateueh rilis nyoe, ateueh pernyataan sikap nyoe, peue mantong risiko ateueh pribadi lôn, lôn tanggung jawab, dan mandum bansa lôn uroe nyoe harôh bersatu padu dalam melawan setiap penjajahan, setiap pengkhianatan, dan setiap kezaliman di Aceh dalam bentuk peue mantong. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan. Jadi, pernyataan sikap ka lheueh lôn baca uroe nyoe. Jadi, baru kemudian lôn sapa-sapa ureuëng droeneuh lagée biasa. Kru seumangat bansa lôn, bansigom donya, lagée nyang ka lôn peugah di dalam pernyataan nyoe, pakon kemudian lôn peugét pernyataan kreueh lagée nyoe. Uroe nyoe soe mantong di luwa nanggroe nyang menyatakan droe untuk peumimpin-peumimpin rayeuk nyoe, keutika hana meukoordinasi deungon GAM independen, maka nyan ilegal. Gohlom jeuet tasampaikan. Pakon lôn sampaikan? Karena GAM independen uroe nyoe berada di Aceh. GAM independen mewakili pada bansa Aceh. GAM independen mewakili pada TNA agam, TNA inong. GAM independen mewakili soe mantong bansa Aceh mantong glong timang bak garéh peujuang Aceh Merdeka. Nyoe ka jeulaih pernyataan jih uroe nyoe. Jadi bék meuayang-meuayang di luwa nanggroe. Bék peugét lé bak papeuen tuléh u bubé raya peumimpin rayeuk, tapi seumeuntara hana meujalankan lagée sistem, lagée konsep nyang wali peujak. Maka ka lheueh lôn peugah, konsep wali peujak adalah na kheueh deungon sistem neugara, na kabinet, na presiden, na wali, na panglima teutinggi, na panglima prang, na pasukan, na alutsista. Nyan mandum ka lheueh geulakukan wali. Keutika ureuëng nyoe di luwa nanggroe peugah droe ini, peugah droe itu, kemudian hana meulakukan lewat sistem neugara, hana seunambong peujuangan daripada indatu, maka ilegal. Hanjeuet deungoe, meusidroe pun hanjeuet deungoe. Maka tarek diri nyang ka lheueh deungoe-deungoe nyoe, tarek diri dong dilée dalam GAM independen geutanyoe mandum bansigom Aceh. Karena persoalan Aceh, persoalan peujuangan Aceh kon bak ureuëng luwa nanggroe, na kheueh bak ureuëng dalam nanggroe seucara nyata. Nyoe harôh lôn peunyata uroe nyoe. Kon berarti hana peureulée ureuëng luwa nanggroe, peureulée, tapi harôh jeulaih konsep jih, harôh jeulaih cara beurgeurak jih. Bék asai ka na nan bubé raya, peureulée beucatat dalam seujarah, hana dipeureulèekan oleh bansa Aceh uroe nyoe. Nyang peureulèe bansa Aceh uroe nyoe harôh jeulaih konsep peurgeurakan jih, harôh sisuai deungon sinambong wali. Nyoe nyang peureulèe geupeugah. Karena ka lôn peugah, wali geutinggai dua boh peukara. Nyang saboh sistem neugara sibagai sinambong indatu nyang ka lheueh tajalankan oleh tanyoe 29 thon atau 30 thon nyang lalu sigohlom meucok damé. Keudua, wali geutinggaikan ASLF. Geutinggai ASF. Walaupun dalam peurjalanan mandum peureté nyang cok-cok damé nyoe mandum dipeupak wiyak mandum dua sistem nyoe. Namun, ASF bagah bangkit, dibangkitkan kembali, dihidupkan kembali, kembali berjalan secara sah secara internasional. Tapi, dalam pelaksanaan, dalam perjalanan, gohlom na perubahan lagèe taharap, gohlom na perubahan lagèe pakon? Pakon? Karena ka lheueh takalon uroe nyoe, seakan-akan ASF nyoe jadi milik pribadi, milik kelompok, dan seterusnya. Maka, ketika ASF nyoe gohlom na dalam sistem negara, maka akan pincang. Akan lagèe pesawat hana sayeuep, lagèe pesawat hana leungkap sayeuep. Nyoe nyang akan teujadi uroe nyoe. Maka ketika ureueng-ureueng droe di luwa nanggroe menyatakan droe untuk melanjutkan perjuangan Aceh Merdeka, harus berdasarkan sistem konsep wali. Meuhan, tinggalkan haba-haba merdeka di luwa nanggroe. Bah kamoe pike di dalam nanggroe nyoe. Karena perjuangan wali berangkat dari dalam nanggroe, kon dari luwa nanggroe. Perjuangan wali berangkat geubentuk sistem berdasarkan ijma dan ijtihad para ulama. Maka uroe nyoe lôn harôh peunyata deungon teugas uroe nyoe. Ka habéh keusabaran. Até takomunikasi selalu dilecehkan, disepelekan mandum aneuk bansa. Dikira perjuangan nyoe milik kelompok. Habéh cara ka teubentuk, taajak bersama. Hana pamit, hana sapeue, langsung meninggalkan. Lagèe sang gob hana yum dum. Uroe nyoe pengkhianat wajéb lawan di Aceh. Wajéb lawan pengkhianat di Aceh. Dan hana kalah wajéb lawan para ureueng-ureueng di luwa nanggroe uroe nyoe nyang peugah droe-droe peumimpin rayeuk, tapi hana geujalankan konsep wali, nyan leubeh beubahaya daripada pengkhianat uroe nyoe. Nyoe harôh neudeungoe, harôh leubeh beubahaya daripada pengkhianat uroe nyoe. Karena awaknyan dipeulalée-peulalée, dipeupanyang-panyang watée. Seumoga ureueng Aceh nyoe beuhabéh ideologi Aceh Merdeka uroe nyoe. Jadi bék kamoe ayang droe keuh, ka kubiarkan seulama nyoe kukalon, kudeungoe. Mandum hana meuboh yum gob, sang-sang cit keulompok droe nyang hebat, sang-sang keulompok droe nyang leubeh pantas untuk bergerak. Lheueh nyan cit peugah teuk bahwa ureuëng-ureuëng suaka politik hana bergerak, hana bergabong, hana meudukong. Kiban meudukong? Kana tapeugöt sistem keulompok, kana tapeugöt sistem sang-sang ata droe teuh. Memang ureuëng gata nyang biayai uroe nyoe, tapi kon berarti nyan milék gata, milék bansa Aceh. Meunyoe hana tamong lam sistem pemerintahan, meunyoe hana tamong lam sistem kenegaraan, mandum berarti hana berjalan deungon göt. Jadi sistem keulompok, bék tapeusalah ureuëng-ureuëng nyang na suaka politik. Inoe kon ureuëng suaka politik, ketika woe u Aceh, ureuëng-ureuëng nyang ka tampil-tampil di peumimpin rayeuk uroe nyoe wajéb lakée pertanggungjawaban atas hana keujelasan dalam menjalankan ideologi Aceh Merdeka. Soe nyang ka na ureuëng rayeuk hana lôn seubut nan, nyoe mantong tabi watée untuk seumiki. Mantong tabi watée untuk seumiki. Dan GAM independen tetap mengawasi, mengontrol, terhadap perjalanan-perjalanan soe mantong nyang melanjutkan perjuangan. Maka Presiden GAM independen bertanggung jawab atas segala bentuk peue mantong nyang GAM independen peugöt bahwa untuk meusabohkan aneuk bansa, peusaboh TNA GAM, peusaboh TNA inong, untuk pertanyakan persoalan Aceh secara tegas, secara jelas bahwa Aceh uroe nyoe di miyueb MoU Helsinki ka otonomi. Nyoe kon harapan bansa Aceh, nyoe kon cita-cita bansa Aceh, harus disampaikan oleh ureuëng-ureuëng nyang pat droe. Maka lôn peugah hanjeuet lé ba-ba ateueh nama GAM, hanjeuet ba lé ateueh nama peutinggi GAM, karena awaknyan ka iseumah merah putih, awaknyan ka icok jabatan bak RI, awaknyan ka diteurimong peurintah daripada bansa laén. Nyoe beujeulaih. Maka oleh GAM independen, oleh Presiden GAM independen menyatakan, maka 2024, tinggalkan piléh-piléh gubernur, tinggalkan piléh-piléh DPRA, tinggalkan piléh-piléh DPRK. Uroe hareuem bagi bansa Aceh piléh DPRA, DPRK dan gubernur. Nyoe deungon teugas lôn sampaikan uroe nyoe. Nyoe jeulaih. Jadi, lagée nyan mantong pernyataan singkat lôn, uroe nyoe lôn saleuem-saleuem keu droeneuh mandum. Kru seumangat agam Rabo, ketika hana lôn baca, lôn jamak lé ureuëng droeneuh mandum, kru seumangat keu droeneuh nyang ka neugabong, ka neutamong di dalam siaran langsung Sikigab. Uroe nyoe rak beusijeuem, rak 2 jeuem jeuet tapeugah haba. Tapi pernyataan nyang ka lôn sampai teutuléh nyoe kheueh nyang jeuet peudoman oleh droe-droe nyoe mandum bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya. Karena sayang that ketika dipeugöt perpecahan, dipeugah aneuk ureuëng-ureuëng suaka politik hana geupeureumeun terhadap Aceh Merdeka. Lôn jeuet keu saksi 24 jeuem uroe nyoe iseumike terhadap Aceh Merdeka, tapi hana itu'oh tamong, hana itu'oh jalankan, karena uroe nyoe udeb meukelompok-kelompok di luwa nanggroe. Maka ketika meukelompok-kelompok terus-menerus di luwa nanggroe, kamoe sampaikan ateueh nama Presiden GAM independen, hentikan pernyataan-pernyataan tentang Aceh Merdeka, karena hana sesuai dengan ideologi Aceh Merdeka uroe nyoe. Nyoe jeulaih harôh lôn sampaikan uroe nyoe. Hana lôn seubut nan ureuëng lom. Nyoe tinggai lôn seubut-seubut nan ureuëng. Ha? Nyoe tinggai talis inoe teuk soe-soe nyang peureulée lôn seubut. Tapi tabi watée. Nyoe ban itikad baik Presiden GAM independen. Presiden GAM independen mantong itikad baik untuk menunggu peue nyang awak nyoe akan peubuet ukeue. Jadi bék ipeusalah lé bahwa ureuëng luwa nanggroe han tem meusaboh. Ha? Kiban meusaboh ka tacok jabatan maséng-maséng lé nyang hanjeuet takroni ngon gob laén tu. Sang-sang nyan po milék droe maséng-maséng tu. Kiban jeuet. Jadi bék ya peurakyat, bék ya peukorban rakyat lom inoe di Aceh. Maka GAM independen akan meuhadang, meuhalang ketika na ureuëng-ureuëng nyang cuma meumanfaatkan bansa, nyang na ureuëng-ureuëng nyang meumanfaatkan TNA GAM, TNA inong, sementara konsep di luwa nanggroe hana jeulaih. Nyoe kheueh nyang lôn serukan bak droeneuh mandum. Nyoe ka habéh saba. Ka habéh saba lôn kalon. Brat that hana iboh yum nyoe. Brat that hana iboh yum. Saléng iboh yum tok keulompok droe padub droe. Maka lôn ulang-ulang. Bék ya ba nan laén. Ha? Perjuangan Aceh Merdeka adalah ASRF, AM, ha? Nyan keudua boh nyang wali deklarasikan. Hana nan laén. Bék ya ba-ba laén, peue na peureulée preh si Malik Wali nyan untuk jak sambong wali nanggroe. Ha? Maka boh nan laén, asai ka na nan peumimpin rayeuk untuk jeuet keu wali nanggroe. Oh bék, GAM independen akan meuhadang nyan mandum. Karena hana piléh-piléh wali lé ukeue. Hana piléh-piléh gubernur di Aceh. Meunyoe hana jeulaih keududukan Aceh di mata dunia, hana jeulaih keududukan Aceh di mata bansa droe, hana jeulaih keududukan Aceh di mata nasional, nyoe harus jeulaih sikap jih. Maka baru jeuet keumbali tapike persoalan Aceh kiban nyang terbaik. Nyoe nyang peureulée lôn peugah bak ureuëng. Kru seumangat. Aldi Pasé, Hom Hai sedang menonton. Prinha Pasé, walaupun hana lôn baca tulisan-tulisan ureuëng droeneuh, nyan tanda lôn peumulia ureuëng droeneuh mandum, hana keucuali. Peue nyang mangat hana mangat neudeungoe, teutap lôn peumulia. Karena ka lôn peugah dan setiap video bahwa ureuëng-ureuëng nyang hana mangat deungoe teuntang Aceh Merdeka, nyan na kheueh keulompok keudua, keulompok peungkhianat ngon keulompok peugah droe Aceh Merdeka, tapi hana mangat deungoe Aceh Merdeka. Nyan kheueh keulompok-keulompok nyan. Jadi nyoe hana peuhireuen. Geutanyoe teutap dong ateueh keubeunaran, peubuet kareuna lillahi taala. Hana peue jak peungaruhi lé ureuëng-ureuëng nyang laén. Geutanyoe teutap taseurah droe teuh bak Po Allah. Ha, jadi nyang lôn pike lagée nyan. Armiadi Mahmud dari Denmark. Kru seumangat dari Denmark. Waalaikumsalam. Nyan ka lheueh lôn sampaikan meumandum. Jeuet neudeungoe bak peubicaraan lôn phon awai, ka lheueh lôn sampaikan bahwa uroe nyoe meumandum nyang peugah-peugah droe peumimpin rayeuk di luwa nanggroe, tapi hana beudasarkan konsep nyang Wali jalankan, toh konsep Wali jalankan, na kheueh Aceh Merdeka geukheun AM, nyang saboh teuk ASRF. Nyan saboh tuboh. Saboh tuboh hana jeuet dipisahkan. Meunyoe dipisahkan nyan berarti hana menjalankan lagée konsep Wali. Jadi bék jak peusalah ureuëng-ureuëng nyang ka na suaka politik ban sigom donya. Di ureuëng nyan kon teungoh geupreh kiban sistem nyang dijalankan oleh Wali. Lagée awai pasti akan dibantu perjuangan nyoe. Tapi karena hana berjalankan konsep lagée Wali, jak peugét peumimpin rayeuk keudroe maséng-maséng, piléh perwakilan droe maséng-maséng, sementara di bawahnya hana lé tajak, hana tarangkul lé dan hana seterus lé, peugah ateueh ka tapakat hana tem, ka ini hana tem, ka itu hana tem. Kiban item hana berjalankan konsep Wali, maka ilegal. Soe-soe nyang bergerak peue mantong di Aceh, peugah Aceh Merdeka, tapi hana berdasarkan konsep nyang ka lagée Wali peujak, nyan ilegal. Nyoe harôh jiteupeue oleh bansa Aceh. Beurangkasoe lôn hadapi. Karena nyoe peugah ateueh na meunan crah meunan beukah. Jadi bék jak peungeut rakyat. Ka ipeungeut oleh peungkhianat, ipeungeut lom lé ureuëng-ureuëng luwa nanggroe nyoe nyang hana tanggung jaweueb. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak droeneuh. Jadi, subhanallah, lôn sangat ingin bahwa persoalan nyoe harôh berlanjut lagée konsep Wali. Nyoe ka lôn baca bunoe sistem. Bék enteuk salah muphom. Ha, nyoe bék salah muphom. Jroh Teungku Amriadi Mahmud, Eropa Denmark hadir. Kru seumangat. Eropa hadir. Muda Wali, kru seumangat. Rahmat Oke, kru seumangat. Prihan Pasé, kru seumangat. Meumandum ureuëng droeneuh lôn kru seumangat. Karena bansa lôn, bansa Aceh ban sigom donya, meumandum saban lam até geuh. Tapi karena ureuëng nyoe peungkhianat kong di Aceh, ka kheueh harab-harab ié kupi bak peungkhianat. Harab-harab na ijok breueh saboh sak. Harab-harab akan na paket. Harab-harab akan dibantu segala macam. Nyan kheueh inoe nyang lalée. Nyoe harôh tapeuberantas. Nyoe harôh tapeuberantas cara-cara seumike meunan. Karena bansa Aceh berjuang maté-maté. Nyoe ka geukeurbankan nyawöng, harta-harta geukeurbankan. Nyan hana peue jak pike lé. Nyawöng ka geukeurbankan, peu kheueh harta, peu kheueh jak meulakée-meulakée. Nyan adalah ideologi Aceh Merdeka. Na kheueh nyang lôn peugah keukuatan nyang phon, yaitu ureuëng-ureuëng bansa Aceh dari indatu geuh na keuturonan keusultanan, na keuturonan ulama, na keuturonan peujuang. Nyoe hareuga maté ureuëng nyang merdeka, hana geupike laén. Meunyoe maté syahid, meunyoe udeb merdeka, nyan nyang geupike, nyang kheun fi sabilillah. Nyoe kheueh keulompok sa. Kon keulompok nyang keudua nyoe, nyoe kheueh gam-gam nyang ka peunah mat-mat beudé yue. Nyoe nyang mita untông. Nyan contoh jih, nyang ka na DPRA, DPRK, gubernur, bupati, nyan mandum gam-gam nyang mita untông. Nyoe ka geupeunyata lé Allah. Nyoe kheueh hana peue nak seutôt lé ureuëng droe, toh cuak, toh ini, toh itu. Jak seutôt. Lam keulompok gubernur, lam keulompok DPRA, lam keulompok bupati, nyan mandum awaknyan nyan. Sita harta awaknyan, ka lôn peugah. GAM independen meupeurintahkan sita mandum pat-pat neuteumé neusita. Lôn akan lôn tanggung jaweueb uroe nyoe. Nyoe ka ateueh lôn tanggung jaweueb apabila na neusita harta-harta awaknyan. Tapi nyang jeulaih, neupeugöt keukuatan-keukuatan ilée. Bék neujak sidroe dua droe. Karena meunyoe neujak sidroe dua droe, enteuk jipeusalah. Ha, tajak saban-saban. Maka jih peureulée takoordinasi, peureulée tasambong hubungan mandum lintas barat. Inoe catat droe nyang meurasa droe ingin menjadi bahagian daripada keukuatan sa, keukuatan fisabilillah, na ulama, na teungku dayah, na santri, na mahasiswa, na aneuëk-aneuëk muda, na aneuëk-aneuëk syuhada. Nyan, ka teuingat keu aneuëk syuhada. Bék jak sak lom ié aneuëk syuhada lam partai nyan. Nyoe peureulée tahadang uroe nyoe. Nyoe ureuëng droe lintas timu, lintas barat, lintas teungoh. Catat nombor telepon lôn uroe nyoe secara terbuka. Lôn akan siap. 0812 20 55 43 77. Lôn ulang sigoe teuk. 0812. Sorry. Sorry. 08, Ka beutôi, 0812 20 55 4377. Ka beutôi. 0812 20 55 4377. Nyan keuh lumbôi lôn. Meunyoe na ureuëng-ureuëng droeneuh nyang siap untuk ta-atô keukuatan rakyat, catat mandum lintas barat, lintas timu, bék jak sidroe-droe. Meunan cit saleuem lôn keu Panglima Rambo Batée Iliek dan keu panglima-panglima laén nyang ka peugét-peugét video, nyang ka teupeue peusoalan Aceh. Uroe nyoe peungkhianat ka han jeuet lé, ka han jeuet tampil lé uroe nyoe. Tinggai sisa-sisa peungkhianat, nyang gohlom, nyang mantong na harapan-harapan mita péng bak peungkhianat. Nyoe tinggai bacut treuk, baik di dalam grup nyoe, di dalam siaran langsung nyoe na. Tapi lam até seutu jih hana. Tapi tinggai na peureulée mita-mita bacut-bacut treuk nyan. Ha, nyan na. Teutap geutanyoe harôh tagiring. Maka uroe nyoe GAM Independen harôh buka sayap man seuluruh Aceh, man seuluruh donya. U mandum GAM Independen. Uroe nyoe nyang cok-cok suaka politik, nyang hana tamong lam sistem peumerintahan, nyang hana tamong lam partai, nyang hana dukong gubernur, u mandum GAM Independen uroe nyoe. Nyoe ka taseubut. Dan peusoalan u mandum peusoalan Aceh uroe nyoe. Keutika soe mantong, geutanyoe jeuet keu keukuatan kontrol, jeuet keu security control kheun, bék jak peungeuet bansa lagée nyang ka-ka. Nyoe nyang peureulée nyoe tapeukong keukuatan rakyat. Geutanyoe hana peureulée tapakat muprang. Geutanyoe hana peureulée sigala macam, kareuna nyang pakat muprang untuk na keu sistem negara. Kon GAM Independen. GAM Independen meuawasi, mengontrol, dan seterusnya. Nyoe harôh neupaham lé ureuëng droeneuh. Jadi uroe nyoe bék salah neumeungerti, bék salah neupaham. Tapi uroe nyoe peureulée tasampaikan bak internasional nyang ka geupeugah-peugah droe peumimpin rayeuk uroe nyoe. Ha? Meunyoe hana saboh keujelasan, meunyoe hana saboh keupastian, piôh. Bék sampai ureuëng-ureuëng droe digantung watée woe singoh. Ha? Bék lé apa salah ureuëng-ureuëng nyang na suaka politik. Hana takoordinasi, hana tasampaikan lagée konsep wali. Kiban cara keuneuk jak. Ha? Nyoe lôn peugah uroe nyoe. Ka hék that takeuneuk beugeurak dan ka hék mandum diabaikan. Sang-sang hanjeuet tatamong lé ureuëng laén sinan. Harôh keulompok droe nyang kana, nyang ka bayeue-bayeue yuran nyan. Nyan nyang harôh tamong, nyang laén hanjeuet, ka lagée perusahaan. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe, rakyat preh sampai grah, preh rakyat hana jeulaih sapeue-sapeue. Nyang na meusunoh-sunoh peumimpin rayeuk i luwa nanggroe. Uroe nyoe nyang beutôi peumimpin uroe nyoe di peungasingan na kheueh sosok nyang kira-kira meujalan konsep wali seunambong nyang ka lheueh lôn peugah bunoe. Beurangkasoe jeuet. Apalagi seunambong nyang geukheun seunambong wali na kheueh dari keuturonan wali, baik nyan Karim Tiro, Musanna Tiro, dan seterusnya. Sah-sah mantong. Kareuna nyan adalah na dalam seujarah. Kareuna nyan na di dalam seujarah. Tapi nyan mandum nyoe akan takalon peu kheueh geubeuntuk sistem negara bersama ASF. Meunyoe hana cit hana dukong. Hana peureulée dukong-dukong sidroe hana dukong. Nyoe nyang peureulée harôh lôn sampaikan uroe nyoe. Bék teuh salah peungeurtian. GAM Independen, Presiden GAM Independen ka dukong Musanna Tiro. Asai beutôi pakon bék tadukong. Tapi meuhana beutôi meusidroe hana dukong. Bah beukosong lagée nyoe. Bék sampai keureubeuen rakyat sia-sia lom. Ka lheueh keureubeuen 30 ribée bansa Aceh. Uroe nyoe bak ujong-ujong dikhianati. Dicok mangat awak nyang padub-padub droe. Nyoe kheueh nyang GAM Independen harôh teugaskan uroe nyoe. Kumpôi mandum keukuatan rakyat. Uroe sita harta-harta ureuëng nyan mandum. Ha, bék lé piléh gubunur, bupati, DPRA, DPRK. Nyang ka mangat-mangat nyan sita. Bék tabi lom. Bék tatamah lom tumpôk harta awak nyan. Nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn mandum. Jadi ka siteungoh jeuem, berarti tacok sijeuem tok. Jadi nyang hana nonton, nyang hana meuteumé nonton, maka jeuet neusipreuk video nyoe keu rakan-rakan mandum. Nyoe na siteungoh jeuem teuk. Ha, kru seumangat, Teungku Ambia. Jadi meunyoe gohlom seumpat lôn kheun-kheun nyoe kana lewat. Humaira Roza, kru seumangat. Ha, nyoe pihan pasé nyang sabe-sabe lewat. Ha, nyoe, alhamdulillah, nyan tanda ureuëng lagée nyang ka ipiôh nyan, nyan peue nyan, nyang asée meukurab na nyang bak gampông nyan ka ipiôh hana ipeugét video lé. Nyoe tapreh cit pihan pasé nyoe semoga beusadar lagée nyan cit. Ku le kata-kata nyang kira-kira meupeuéléh. Tapi teuh hana beujeuet takheun. Ha, nyan bah seuseurah bah ureuëng nyang laén nyang pike. Ha, jadi Ambia Pidie kru seumangat, nyoe panglima di Pidie, nyang mantong glong timang bak garéh peujuangan. Saleuem keu garéh keumando tanyoe mandum. Geutanyoe GAM Independen meuwakili mandum keupeuntengan bansa Aceh. TNA GAM, TNA Inong, GAM Bangkit, peue mantong nan. Nyoe na di dalam GAM Independen. Harôh tapilah uroe nyoe. Jadi GAM-GAM nyang ka cok mangat, nyang cok dalam partai, nyan tapeugah GAM partai, GAM peungkhianat, nyan jeuet tapeugah nyan. Meunyoe awaknyan dikeumbali keudroe, keumbali keupada GAM Independen, tapeurtanyakan peusoalan Aceh, keududukan Aceh seucara teugas, seucara jeulaih. Kiban posisi Aceh. Bék meusulet-sulet, bék peugah lé beundera, Watée kamoe ék beundera, peue ék sabe-sabe? Nyang ka taék hai tandong jaweueb, peue lakée ék lom? Oh, peugah meunyoe ka kuasa di parlemen, peue peugah hana kuasa di parlemen? Ka lheueh kuasa di parlemen. Kamoe ka lheueh cit peujuangkan lewat nyan. Bék ya peugah nyang muhim bak aneuk syuhada nyang hana muphom jeuet nyang muhim. Ha? Bak kamoe nyang ka tuha-tuha jeuet muhim. Kareuna nyang partai PA nyang kamoe cit nyang peurayeuk. Kamoe cit nyang kampanye barokon. Inoe watée ka rayeuk kamoe cok-cok mangat ya wakah. Hana lé kateupeue toh rakan, toh syedara. Nyang na inoe musoh sajan wakah. Ka peugah gob musoh sajan kamoe. Hana peue ka pancéng-pancéng beuh. Hana peue ka pancéng-pancéng. Uroe nyoe lôn tieb-tieb ka lôn peugah pimpinan, tieb-tieb ka lôn peugah presiden ngon ureuëng, lôn tanggung jaweueb dalam segala urusan ureuëng di Aceh. Jadi beujeulaih nyoe persoalan. Agam Rambo, kru seumangat, Rahmat Oke, kru seumangat. Nyoe tameudoa na padub-padub droe nyang gohlom muphom, nyang mungken mantong dukong-dukong peungkhianat. Ha, hana peue, bék sagai-sagai neupake. Awaknyan galak that meutatem pake. Nyan galak that nyan. Ha, kareuna nyan nyang dipreh-preh lé awaknyan. Beutatem kheun barangkapeue, dibalah barangkapeue, nyan didekat. Hana masalah ngon awaknyan. Nyan awak asée-asée peulacak tu, asée-asée meukurab lam gampông tu nyan. Nyang mantong meuraheueng-raheueng preh, preh troh peutinggi PA, preh troh awak-awak nyang na péng, nyan keuh peulée-peulée harab kopi. Hai, meunyoe bansa Aceh kon nyan tipe beuh, kon nyan karakter. Karakter bansa Aceh hana jak meugadée-gadée, hana jak meungis-meungis karakter bansa Aceh. Karakter bansa Aceh mantong kong jaroe, mantong krong boh soh, jeuet geumita cara keudroe, hana jak preh. Kareuna lam ideologi Aceh Merdeka kon jak mita gaji inan, kon jak mita jabatan inan, ha? Kon jak peukeukaya droe inan. Ideologi Aceh Merdeka na kheueh siap maté fisabilillah. Meunyoe udeb geutanyoe merdeka, meunyoe hana udeb seukalian beusyahid mandum. Meungon Aceh harôh merdeka. Bék kaya meuhim keunoe, ka peugah nyoe, ka peugah jih dum. Ha? Nyoe ka peugah haba ngon pimpinan GAM independen. Nyoe ngon presiden GAM independen ka peugah haba uroe nyoe. Bék ka kira ngon soe. Jadi hana peue kaya ka sinde-sinde basa. Ka lheueh hana tem peugöt lé video. Ha? Nyang ka dihadang, dihalang. Kareuna ka jiteupeue. Hana mungken akan dideungoe video-video nyan. Kareuna meuri. Toh video presiden GAM independen, toh video asée-asée peulacak nyan. Ya dukong peungkhianat. Pakon na, pakon hana dibuléh tu? Ha? Geutanyoe jeulaih tapeugah peusoalan Aceh nyang seujeulaih-jeulaih jih. Jadi lôn hana meuseulahan, hana mo. Beurangkasoe lôn akan lôn tantang asai nyang peuceulaka-ceulaka bansa Aceh, nyang khianati-khianati peujuangan Aceh, nyang peulalée-peulalée peujuangan Aceh. Mandum kutantang uroe nyoe. Ha? Bék ka kira peue uroe nyoe peugah haba. Ha? Jadi nyoe seumaken jeulaih. Jroh mandum ureuëng droe, Cék Sam, kru seumangat. Dan nyoe le nyang hadir-hadir nyoe memang lagée mantong dikirém oleh peungkhianat. Ha? Sang, tapi hana tatuoh. Hanjeuet takheun. Hanjeuet takheun. Ha, jadi ureuëng-ureuëng droe keuh, ha, nyak Syahrul, ya, meunyoe ureuëng nyang memang prang fisabilillah, memang aneuëk peujuang, aneuëk para sultan, aneuëk para ulama, jika geutuoh simak basa geutanyoe. Ha, meunyoe aneuëk-aneuëk memang dasar aneuëk cungak beurokon, aneuëk peungkhianat dan diikot peungkhianat uroe nyoe, basa ka taturi. Basa meugeunyi-geunyi, basa hana gentleman, basa meusom-som. Ha, nyan keuh basa awaknyan. Ha, jadi hana peue neupeurayeuk até keu ureuëng nyan. Tameudoa mantong beumandum bansa lôn beusadar bansigom donya. Beukeumbali lagée ka geuamanah lé wali di indatu, geumuprang para syuhada maté-maté. Ha? Geukeureubeuen droe untuk Aceh Merdeka, kon untuk partai. Ha, nyoe kana. Nyoe kana Pak Bos. Soe Pak Bos nyoe lôn cok. Lôn beurangkasoe lôn cok. Ha. Peue watée neupeugah haba bék diplueng dari peue nyang tapeugah haba nyoe. Meunyoe kira-kira, ha, ka lôn cok Pak Bos, soe Pak Bos nyoe? Ha, ilôn beurang terang peue Pak lôn cok asai beumuphom peue nyang ka akan tabahas nyoe. Tamong nyang ka lôn cok, ka lôn tambahkan. Soe nyang laén meugilée. Ha, nyan peue? Ha, subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Syekh. Waalaikumsalam, Teungku. Ya, aman kah? Ha, jroh aneuk muda. Lanjut, peue nyang keuneuk peugah? Ha, teuk jeuet meugantoe-gantoe. Silakan lôn bri watée 5 menit paling treb. 5 menit paling treb, sampaikan peue nyang neupeugah. Nyang ban, nyang keunong groe tanyoe kah? Nyang keutabrak ka meulaén jinoe. Rakan-rakan lôn nyang mulia kah? Bék Kiban cara lé neubantu rakyat nyoe, nyoe jinoe ka tadeungoe lom dipeugah hai bi diazan lé menteri, menteri agama kah? Ya. Kiban cara niki neugeurak aju ngon rakan-rakan droeneuh kah? Ya, kiban cara. Jaroe, na lom, peugah aju, ji harus beukatai ka habéh, lôn sambot, baru jeuet keu kantô laén. Seb inan pertanyaan jih. Lôn sementara lôn siaran langsung ju lé kan. Berarti lanjut ju ayah. Jaroe. Teurimong gaséh ateueh partisipasi nyang ka geutamong dan masalah si Menteri Agama nyan nyang memang nyoe sangat melukai hati bansa geutanyoe dan bansa Islam sigom dunia dan sedunia. Jadi nyan adalah ka urusan geutanyoe mandum. Namun kiban keu tapeugöt uroe nyoe, karena geutanyoe uroe nyoe hana lé keukuatan, hana lé keukuasaan di Aceh, karena hana lé berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Uroe nyoe karena otonomi. Nyang peureuté-peureuté nyang awai panglima gagah-gagah uroe nyoe ka jeuet keu aneuk buah RI. Jadi awaknyan han jeuet beusuara lé. Han jeuet beusuara lé, karena rhot jabatan, karena rhot keuseumpatan mita péng dan seterusnya. Nyoe nyang seumusti jih na keu ureuëng-ureuëng na di dalam nanggroe, ureuëng-ureuëng nyang hak seumusti jih jeuet keu keucam nyan. Tapi geutanyoe ateueh nama Presiden GAM independen tetap mengecam keras terhadap Menteri Agama nyang ka melukai hati bansa Aceh khusus jih dan bansa Islam ban seluruh dunia. Kamoe lakée hentikan haba-haba lagée nyan dan pernyataan-pernyataan nyan. Bék disamakan azan deungon gong-gong asée. Nyoe sangat melukai hati bansa Aceh dan bansa Islam sedunia. Kamoe meulakée bak Presiden Indonesia harus segera copot Menteri Dalam Nanggroe nyoe, Menteri Agama nyan. Lagée nyan pernyataan tegas dari pimpinan Presiden GAM independen. Betul, ya, ya. Lôn pike ka jeuet lagée nyan, untuk mungkin na nyang tamong lom. Oke, soe nyang na laén, lôn cok. Nyoe jeuet tamong bacut sapo, na watée Freedom. Nyoe na Freedom. Freedom ka lôn tamah. Lôn bi watée keu Freedom lagée nyang ka lewat 5 menit, karena na ikot nyan lom. Geutanyoe tabi watée untuk berdialog. Beurangkasoe lôn teurimong, hana masalah. Nyoe ka lôn nambahkan Teungku Freedom. Meunyoe hana neucok, meunyoe han jeuet neucok, payah tatamah ureuëng laén. Peue jeuet neucok, peue han jeuet neucok. Nyang ka geutamong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Merdeka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lanjut, peue nyang keuneuk sampaikan? Na neudeungoe peue nyang lôn peugah dalam pernyataan sikap bunoe ateueh nama Presiden Aceh GAM Independen? Peue na komentar, peue na dialog, peue na masukan? Lanjut. Watée 5 menit dari lôn. Meunyoe meunurot lôn nyang lagée neupeugah nyoe, Teungku, ka cocok, Teungku, ka beutôi. Ka beutôi lagée haba neupeugah nyan, kamoe meuteurimong mandum peue peukara nyang ka neusampoe bak droeneuh nyoe, teumasok di likot-likot kamoe ramé mantong nyang dukung nyan. Allahu Akbar. Dan kamoe pun hana ék meupiké lé, nyoe ka sampoe ka 20 thon ka nyoe ka 2022 mantong talieh leubo, hana ék lé talieh leubo. Ka habéh masa lieh leubo uroe nyoe. Yo, lanjut, lanjut laju lé. Mantong lôn bi watée keu droeneuh. Lanjut. Nyoe tulông neupeupah sigoe untuk sibagai kiban mangat jalan peue nyang tapiké nyan. Jadi bék haba meunoe ka buet meudeh. Haba beusesuai ngon buet. Nyang meunan. Yo. Meunyoe lagu contoh curak-curak haba meunoe buet meudeh nyan hana ék lé talieh uroe nyoe. Ka habéh masa lieh nyan. Nyang meunan. Peue peurepreh rayeuk saboh keuturonan treuk barô meuhasé atawa kiban? Nyang meunan. Teurimong gaséh. Jroh. Soe nan droeneuh Teungku, wilayah pat neupeugah, hana meudaleh, peugah aju beutrang beuneurang aju. Wilayah pat droeneuh? Bansa Aceh peue di nanggroe, peue di luwa nanggroe? Lôn na lam nanggroe. Jroh. Na Robin Beursi. Subhanallah. Teurimong gaséh. Allahu Akbar. Teurimong gaséh. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh jajaran Pasé, jajaran Timu, jajaran Teungoh, jajaran Barat, mandum saleuem peumulia. Geutanyoe uroe nyoe bansa nyang mantong drong timang bak garéh peujuangan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ha, bunoe Teungku Freedom ka lheueh geutamong. Soe lom? Rak 2 jeuem jeuet, oh, na laén lom. Bang Lah Service. Ha, lôn teurimong. Ha, jadi mandum ulôn hana koordinasi sigohlom jih. Mandum ulôn hana na, peue kheun, yue sampaikan kiban hana. Bebas uroe nyoe. Tamong Teungku Lah Service. Assalamualaikum, Teungku Syekh. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Nyan seupôt Teungku Lah. Nyoe seupôt na peue inoe lé lampu nyoe ngon nanggroe lagèe nyoe memang cit lén hu nan, ka? Jroh Teungku Lah. Tapi hana peue-peue. Penting até tanyoe hu untuk perjuangan, Teungku. Subhanallah, Allahu Akbar. Tapi bak lôn na saran bacut untuk Teungku, tapi nyoe neupeumaah leubeh hayeue Teungku. Mungkin awai Teungku pajoh asam bawang karena awai Teungku pajoh sira leubeh muphom le ileumèe Teungku ka tentang masalah nyoe peue. Tetapi beuneupeue nyang bahasa jih dak meudeh bèk Teungku peugah masalah sita-sita harta gob ka kaya-kaya dum awak petinggi-petinggi nyan. Bèk deh bahasa tapeugah sita Teungku. Nyoe treuk meungoh hana mangat tentang bahasa lagèe nyan kan kah? Tetapi nyan akan terjadi enteuk sesudah óh lheueh geutanyoe tameusaboh. Nyan na terjadi keudroe jih hana payah tapeugah, jadi habéh keucewa ureueng dum karena pakon sidroe ureueng A, B na syedara jih, C na syedara jih. Jadi sehingga han sinkron peue nyang tapeugah karena awai that takacak parang sehingga peue nyang reuncana geutanyoe hana sé Teungku. Jadi meunyoe nyan reuncana nyan cit teujadi keudroe jih karena lagèe ureueng jak teumeuweuh lam blang. Apabila naleueng hana takalon, tapi óh watèe tabloh lam padé, ka deuh naleueng Teungku. Nyan peundapat lôn meunyoe Teungku saran lagèe lôn nyan bèrèh, berarti terima kasih. Hana pun hana peue-peue Teungku. Lôn wilayah Teungku, bèk lé neuteubiet, meunyoe droen ka seuleusai neupeugah haba, jeuet lôn respon haba droen, agar jeuet neudeungoe langsung dan dideungoe oleh aneuk bansa. Jadi nyang droeneuh maksud uroe nyoe memang saboh sisi sangat luar biasa jroh. Nyan haba-haba nyoe barô jiteubiet Teungku bak 2021, 2022. Arti jih barô 2 thon. Sigohlom 2 thon nyoe, nak 15 thon nyang lalu, itu ka tapeugöt negosiasi perkunjungan-kunjungan untuk tasampaikan solusi-solusi untuk Aceh. Ternyata ureueng nyan hana jideungoe lé. Kemudian meunyoe hana tacok haba-haba kreueh Teungku meutuah, maka nyang takhawatirkan bak tapeuseulamat ureueng dua droe dan lhèe droe peungikut jih, maka akan leubeh hanco ureueng diikut nyan nyang leubeh le lom. Karena keutika nyoe hana tapeugöt saboh tindakan teuhadap peungkhianat, maka sambong-sambong peungkhianat nyoe akan lahé lom nyang leubeh rayeuk Teungku. Akhé jih geutanyoe seumaken hana beurdaya, bak tapike hana-hana meu'oh ngon peungkhianat nyan akan teupèh até peungkhianat. Kiban peurasaan teupèh bansa Aceh? Kiban peurasaan teupèh para syuhada nyang keureubeuen nyawöng dan harta untuk harga maté merdeka? Uroe nyoe di ideologi Aceh Merdeka dipeutamong lam otonomi. Peu kheueh hana teupèh até bansa Aceh nyang keureubeuen Teungku meutuah? Nyoe nyang peureulèe neupahami, nyoe kheueh maksud lôn Teungku. Teuntèe geutanyoe bisa berbeda cara seumike. Tapi uroe nyoe lôn ka habéh cara lôn seumike. Uroe nyoe, nyoe kheueh nyang terbaik harôh lôn pike. Karena hana tapike nyoe Teungku, maka seumaken rayeuk uroe nyoe calon-calon peungkhianat. Nyoe contoh lôn peugah bak droeneuh. TNA GAM, TNA inong, watèe thon peudua, thon peutama, thon keudua maté-maté dukung. Maté-maté dukung. Ha, meunyoe kon PA pulang péng. Ka lheueh tadukung maté, nyoe pih tukang dukung. Lôn nyang biayai nyoe. Masuk lôn nyang biayai partai PA phon. Nyang keudua, thon keupeuet, thon keulimong, thon keunam, mantong meunyoe kon PA pulang péng. Geutanyoe pun ka tapeugöt haba nyang jroh-jroh. Tapi keumudian teuta-eu seumaken awaknyan rayeuk nyang disajan awaknyan kon lé keu anggota GAM, kon lé keu TNA GAM, TNA inong, malah mafia dum nyang na dalam nyan. Jadi keutika nyoe tabiarkan, nyoe lôn peugah, maka inoe aneuk-aneuk, peue kheun TNA GAM, TNA inong mandum ka jiteupeue. KPA mandum ka jiteupeue. Ureueng-ureueng lam partai mandum ka jiteupeue bahwa lam PA nyoe soe-soe nyang leupeng nyan keuh calon DPRA dan DPRK nyang barokon kon ureueng di dalam peujuang. Nyan saboh. Maka nyang lôn khawatirkan Teungku meuhana tacok sikap, nyoe aneuk syuhada uroe nyoe. Ikeuneuk jak rhah ulèe aneuk syuhada lom. Ikeuneuk jak sak ié lam punggong aneuk syuhada lom inoe. Bahwa ikeuneuk jak dukung partai inoe. Meunyoe ureueng ideologi Aceh Merdeka Teungku, harga maté merdeka, hanjeuet dukung partai, kon nyan prang. Nyan lagèe nyan Teungku jawaban lôn, meunyoe hana paih meunurot pikeran droe, wajar geutanyoe beda-beda pendapat. Lanjut Teungku, lôn bri watèe 2 menit. 2 menit Teungku, jeuet jroh. Nyoe meunoe Teungku. Lôn beuneuteupeu nyang bahasa jih nyoe wilayah Pidie. Lôn tinggai di wilayah Pidie, nan lôn Abdullah Koreh, nyoe catat beuh. Göt, Teungku. Jadi, lôn nyoe thôn 90, watèe-watèe GBK lôn ka teulibat. Tapi hana peue-peue. Nyoe lôn nyang meuneumat jih, nyang geutanyoe na meuneumat, tanyoe na MoU. MoU Helsinki nyan adalah tanyoe saboh tanda tangan nyang tameudamé deungon RI. Jadi, sehingga ureueng GAM meunyoe lom tapeugrak ureueng GAM, masalah droeneuh neupeugrak laén, i kamoe kon doa mantong, teutapi kamoe ureueng GAM nyang seubeuna jih hana peugrak. Meunyoe kamoe ureueng GAM nyang ka lheueh teken MoU, nyang meuakui MoU nyan adalah sah, meunjak tapeugrak tanyoe nyang phôn nyoe, lé kamoe nyang GAM nyoe phôn meugrak, nyoe dianggap teroris bukan teupeue, karena saboh MoU perjanjian antara RI dan GAM. Teutapi meunyoe ureueng droeneuh di luwa inan neupeugrak, peugrak nyan kamoe doa mantong, dak barang asoe pijeuet. Bak kamoe doa supaya beujroh. Teutapi meunyoe ureueng GAM nyoe ka lheueh meuneumat saboh MoU, nyoe MoU nyoe nyang tidak bisa dibatalkan apabila seujalan. Meunyoe hana jalan, mak sering-sering lé ureueng droeneuh MoU hana jalan, nyan teuseurah ureueng droeneuh. Tapi kamoe na MoU. MoU Helsinki nyoe adalah patok nyang cukup keuh. Jadi sehingga nyang peujalankan MoU nyoe hana soe nyang peujalan, masalah ureueng droeneuh protes, silakan Teungku. Kamoe meuhoreumat ureueng droeneuh. Supaya deungon na beukuar ureueng droeneuh adalah nyoe keuh masa nyang jipeubeureh MoU nyan. Meunyoe hana beukuar ureueng droeneuh, MoU nyoe pih bateue. Jadi sehingga kamoe nyoe nyang ka lheueh tanda tangan MoU nyoe, sehingga meuterima kasih kepada ureueng-ureueng nyang ka beunamé, sehingga geutanyoe hana keucewa apabila MoU jalan. Jadi meunyoe kamoe jawaban. Lôn bi bacut teuk jawaban, teuk jeuet neutamah droe bacut teuk nyan keutika na watèe, karena hana lé ureueng tamong, karena droe nyang terakhir. Na watèe bacut teuk lôn peugah, uroe nyoe MoU Helsinki hana salah, Teungku. Nyang na di dalam, peue kheun konsep damé. Jadi saboh-saboh nanggroe prang panyang, memang jih harus na damé keuh terjadi MoU Helsinki. Tapi nyang jeuet keu masalah uroe nyoe, Teungku, MoU Helsinki nyang ka idamé hana lé nyang selesaikan secara GAM dengan RI. Nyoe hana lé uroe nyoe. Peutinggi-peutinggi ka jeuet keu aneuk buah RI. Peutinggi nyang barokon Panglima Gagah ka jeuet keu Panglima Pramuka. Jadi uroe nyoe droe meu'en neupaham nyoe. Meunyoe nyoe hai neupaham lé ureueng droeneuh preh-preh MoU Helsinki nyoe, nyoe sangat rugoe bagi geutanyoe mandum. Karena uroe nyoe MoU Helsinki nyoe na MoU, tapi hana jalan MoU. Karena pakon? Karena delegasi GAM hana lé, nyang na Malik Mahmud teuk sidroe teuk. Masa persoalan Aceh nyang ubé raya nyoe antara nanggroe ngon nanggroe, ureueng nyang peugöt peujuangan nyoe tok sidroe teuk, sedangkan laén hana lé, hana dilibatkan, hana sapeue-sapeue. Uroe nyoe, awak nyoe ka jeuet keu aneuk buah RI, boh kiban jalan MoU Helsinki. Memang hana jipeuputoh MoU Helsinki, tapi oleh ureueng nyang teken MoU Helsinki nakeuh, Teungku Nur Juli ka nyatakan MoU ka maté. Nakeuh ureueng luwa nanggroe ka nyatakan MoU ka maté. Bakhtiar Abdullah nyang na di dalam MoU Helsinki ka geujak keudroe Sweden. Berarti tinggai Malik Mahmud sidroe teuk. Kiban cara menyelesaikan MoU? Bèk sampai geutanyoe isak ie lam punggong, Teungku-teungku meutuah. Nyoe nyang peureulèe lôn peutrang. Meunyoe peureulèe damé nyoe berjalan, harus kembali kepada GAM dan RI. Bèk keu partai, bèk keu gubernur, bèk keu bupati, nyan sambong jaroe Indonesia, Teungku meutuah. Jroh, lanjut lé droen. Jadi, jih masalah sambong jaroe Indonesia, boh sambong jaroe barangkapeue hana masalah, Teungku. Nyang peunteng inoe meunoe, Teungku. Meunyoe geutanyoe nyoe peujuangan ureueng Aceh, tanyoe le that cara peujuangan. Apalagi menyangkut dengan masalah sejarah Belanda. Nyoe beukuar-kuar ureueng nyang demo sabe bak kantô Belanda, di luwa nanggroe, di Den Haag, di Denmark, macam-macam, sehingga demo sabe tuntut kemerdekaan masalah surat 1873. Jadi sehingga geutanyoe, nyan geutanyoe peujuangan sinambong 1873. Jadi sinambong lé geutanyoe adalah maka di bunan peujuangan sinambong indatu geutanyoe. Jadi sehingga geutanyoe Teungku, meunyoe geutanyoe dah seumike untuk masalah kedaulatan Aceh, geutanyoe ilèe nyang peurtama ilèe neupeusaboh ureueng droeneuh ilèe di luwa inan, jadi bèk pimplang Teungku. Nyoe lakèe meu'ah Teungku. Meunyoe ureueng droeneuh sidroe peugah A, sidroe peugah B, sehingga kamoe inoe bimbang Teungku, bingong kamoe pike. Nyoe pakriban lé kamoe pike, kamoe masyarakat awam Teungku di gampông. Meunyoe ureueng droeneuh luwa nyoe beukuar-kuar macam-macam, kamoe ban peugah haba, prang beureukat Teungku, lam gumi iboh. Hah? Lam di beureukat, meunyoe di luwa mangat-mangat keujat, lôn tanda jih di luwa. Di luwa mantong kuduek hana kuwoe gampông. Kuteuna-teuna ureueng. Lakèe meu'ah Teungku. Hah? Tapi nyoe kamoe di dalam Teungku, hanjeuet beukotek, apalagi na MoU kamoe bertentangan dengan MoU salah. Nyang peuteupat nyan tawa cit ureueng droeneuh di luwa. Yusra Habib cit neubi saleuem dari Abdullah Boreh. Nyan Usman, Nasir Usman, Abdullah Boreh saleuem keu Nasir Usman beurah di Sweden. Ureueng droe Teungku nyang di Malaysia, inan, nyang na di Singapura, nyang na di Australia. Na saboh ureueng droe deungon awak di Sweden ataupun di awak-awak nyang na daripada Göt, bèk neuteubiet lé. Nyoe na bahan untuk tadiskusi. Bèk neuteubiet lé droeneuh sampai habéh masa sijeuem beuh, nyoe tinggai 10 menit teuk. Jadi lôn jaweueb bacut bak droeneuh, meunyoe na neudeungoe dari video phôn lôn, ka lheueh lôn sampaikan sikap, ka lheueh lôn sampaikan sikap meuatô. Meuatô ka lheueh lôn sampaikan, mungkin droeneuh tamong dudoe. Eunteuk neuulang keumbali video, tapi lôn jaweueb ateueh haba-haba droeneuh. Maka dasar nyoe kheueh lôn peugah, bèk salah neumuphom. Lôn nyoe kon beuarti uroe nyoe lôn jak geurakkan prang lom di Aceh. Nyan neumat. Teutapi nyang tasayangkan uroe nyoe, ureueng luwa-luwa nanggroe nyoe nyang peugah-peugah droe lagèe droeneuh peugah peutinggi raya-raya that nyang ka neuteupeue di Aceh, di dalam, di luwa nyoe hana meusaboh. Hana saboh phôn, hana saboh konsep lagèe nyang ka Wali peugah. Maka oleh lôn uroe nyoe lôn peugah pernyataan sikap nyoe, bèk peugah haba idéh luwa nanggroe, nyang bahwa ka jalankan peujuangan lom, ka ini, ka na nyoe, ka na jéh, sementara ureueng le that faksi-faksi, le that keulompok-keulompok, sementara dalam keulompok nyoe hana geujalankan konsep lagèe nyang Wali peugah. Toh konsep nyang lagèe Wali peugah, na kheueh Wali geudeklarasi phôn di Gunong Halimon, na kheueh bahwa geutanyoe wajéb tapeuseulamat tanoh ie droe teuh, yaitu takeuluar dari RI. Arti nyan saboh deklarasi nyang teuga. Nyang keudua, Wali geubeurangkat u luwa nanggroe seuteulah teubeuntuk sistem neugara, na kabinet, na presiden, na wali dan seterusnya. Geubeurangkat u luwa nanggroe, geupeuseulamat sistem neugara, dan keumudian Wali geutamah keukuatan nyang kheun ASLF. Nyan adalah lembaga atau organisasi internasional. Wali, sistem Wali deungon organisasi ASF nyoe saboh tuboh, hana dua boh peumimpin. Wali sebagai peumimpin ASF, Wali sebagai peumimpin negara, Wali sebagai Perdana Menteri tertinggi, Wali sebagai panglima tertinggi. Pakon watèe nyan? Karena watèe nyan mantong terbatas geutanyoe. Tapi uroe nyoe nyang ka jipeubuet uroe nyoe di luwa nanggroe nyoe hana berdasarkan konsep Wali, bahwa ASF nyoe saboh tuboh deungon sistem negara nyang lagèe Wali peugah. Maka lôn ateueh nama lôn seubut droe peunoh Presiden GAM independen menyuruhkan kepada ureueng nyan bahwa uroe nyoe bansa Aceh mandum, baik TNA GAM, TNA inong, mahasiswa, teungku dayah, santri mandum, na kheueh sebagai bansa nyang independen, maka lôn seubut GAM independen meminta ureueng luwa nanggroe nyoe bi saboh keujelasan, bi saboh keupastian teuntang peusoalan Aceh. Seumoga Aceh, bansa Aceh bèk korban sia-sia. Nyoe neudeungoe teuk Teungku likot. Jadi nyang droeneuh peugah, nyang lôn peugah, seubeutôi jih saban tujuan jih. Ha, meunan kira-kira Teungku, neusambong droeneuh, na watèe keu droeneuh 2 menit teuk. Teungku, lheueh nyan lôn lakèe meu'ah, lôn gantoe nyang laén. Beuh, lanjut 2 menit teuk. Göt. Jadi Teungku Syeki, lôn lakèe meu'ah, kadang-kadang na bahasa lôn nyang kira-kira kureueng sopan, nyang kureueng peunakheun, kureueng seunang nyang Teungku deungoe, nyoe neupeumeu'ah karena nyoe bèk sangkot paut donya akhirat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Karena sigohlom droe lakèe meu'ah, ka lôn peumeu'ah. Lanjut. Dan keuh deungon bahasa nyoe kadang-kadang tanyoe nyang tersinggung tu bisa jadi penyebab bisa di akhir hayat tanyoe kan. Ya. Jadi geutanyoe bèk gara bahasa nyang tersinggung sehingga geutanyoe nyoe meutheun bak tajak bak titi siratal mustaqim. Jadi insya Allah geutanyoe pun peue saja rencana droeneuh, insya Allah kamoe doa mantong di nanggroe. Amin. Kamoe nanggroe adalah satu umat karena MoU, jadi kamoe hana meupungkiri tentang masalah MoU karena berhubung kamoe di nanggroe. Nyoe hana pungkiri sagai meunyoe KPA di nanggroe hana pungkiri dan hana meuelak dengan jalan-jalan MoU. Masalah terlaksana hana terlaksana nyan terserah ureueng-ureueng peutinggi nyang na di ateueh kamoe. Jroh. Ya. Doa mantong supaya bansa Aceh nyoe beusehat bandum, beuaman bandum dan beuseulamat iman bandum apabila meuninggai ureueng Aceh ban sigom dunia. Amin. Amin. Jadi, mantong Teungku Syeki, lôn dari Abdullah Poreh di wilayah Pidie. Selamat malam dan semoga sejahtera dan lôn di Laweueng. Lôn salah sidroe aneuk kumon Teungku Muhammad Usman Lampôh Awe dan inong daripada almarhum dan ka almarhum Pucuk Sari nyang waréh saudara. Nyan nyak cit. Jadi, toh sama-sama di Pidie nyan, Anak Saleh, nyoe kon bicara Pidie, tapi bicara tentang seluruh Aceh. Jadi, nyang penting geutanyoe kon hana meusoe, ureueng meusoe. Dan na saudara lôn di Amerika, Cut Bang Mahfud, di Amerika. Ya. Jadi, nyan mandum kon karena persoalan keluarga, tapi uroe nyoe persoalan kondisi Aceh uroe nyoe nyang harus taseumiké bersama-sama. Göt. Göt. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Jadi bunoe hana lôn tusoe nan geuh dari Pidie, lagak that peue nyang geusampaikan gobnyan, tapi secara tersurat, tersirat ka ék tapahami. Karena politik MoU Helsinki harus jeuet keu geutanyoe tapahami tentang kondisi. Karena pengkhianat nyang paling rayeuk lagée na meukaleueng, karena dibentuk sistem pengkhianat. Nyoe rusak, susah that bak tabongkar nyan. Karena ka deungon sistem nyang bersinambung. Pajak kiban cit tapeureuloh sistem nyan deungon keusadaran bansa Aceh, bék lé piléh-piléh awaknyan jeuet keu gubunur, jeuet keu bupati, jeuet keu anggota DPRA, DPRK, nyan baru keumbali peusoalan Aceh lagée sot, lagée masa wali. Nyan keuh nyang jeuet tateruskan. Meunyoe hana alasan laén, meunyoe prang memang nyan hareuga maté, meuasal damé meunang. Bék jak kieh-kieh cara laén, gata-gata ka mangat tu, mangat tapeugah haba. Karena gata ka na jabatan, karena gata ka barokon tukang lori ka jeuet keu waki gubunur, mangat, ka jeuet keu panglima pramuka, mangat. Di gob maté-maté di meupangkai lam prang. Hareuga maté merdeka, hareuga maté syahid. Bék jak meuhim keunoe, meunyoe ka mangat peugah aju, peugah aju ka mangat. Ngon otonomi, peugah aju mangat ka lam partai, peugah aju ka mangat. Ngon na ibi-bi péng bacut-bacut. Tapi bansa Aceh kon bansa meugadée, bansa Aceh kon bansa meungemis, bansa Aceh kon bansa jak theun dahok. Bansa Aceh adalah bansa nyang punya marwah, martabat ateueh tanoh ié. Geutanyoe sumber alam meulimpah ruah. Ha? Tajok keu gob, tacok ata gob jok bacut-bacut sapoe. Nyan inoe nyang peureulée neupahami ureuëng droeneuh. Bék na campu-campu basa keunoe, na peugah damé. Damé adalah meunang. Kon damé untuk talu, kon damé untuk menyerah, damé untuk merdeka, damé untuk berdaulat. Nyan baru beutôi. Bék jak peugah jak meuhim keunoe, jak meuhim keudeh. Ha? Nyoe harôh neupeupham lé droeneuh. Nyoe ka habéh masa. Maka lôn kru-kru seumangat keu droeneuh, wahai bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya. Baik droe di dalam nanggroe, lintas barat, lintas timu, uroe nyoe, meusaboh droe di bansa Aceh. Ha? Meusaboh droe di bansa Aceh. Dan nyang di luwa nanggroe, baik nyan Asia Tenggara, baik nyan Eropa, benua Australia, teumpat nyang pernah lôn tinggai, Kanada, Denmark, Sweden, Amerika, Jepang, mandum ureuëng droeneuh nyang na neucok suaka politik, bék sampai terbeulah-beulah, bék sampai terpecah-pecah. Ureuëng droeneuh adalah harapan bansa Aceh. Ureuëng droeneuh adalah menjadi saboh sinar nyang bercahaya untuk kepentingan perjuangan, untuk talanjutkan perjuangan. Maka lôn surukan sigoe teuk di ujong video nyoe. Wahai bansa lôn nyang ka peugah-peugah droe peumimpin rayeuk, nyang ka meutempé ubé raya bak tulisan, nyang ka meutempé ubé raya bak papeuen tuléh, bahwa ureuëng-ureuëng droeneuh bék na cok nan tempé rayeuk tapi hana neujalankan konsep lagée nyang ka wali peujalan. Maka droeneuh ureuëng-ureuëng nyang sangat rayeuk malapetaka bagi bansa Aceh. Karena gara-gara ureuëng droeneuh peucah beulah di luwa nanggroe, maka nyang seungsara lom bansa Aceh. Lheueh diseungsarakan lé peungkhianat, diseungsarakan lé ureuëng droeneuh, preh-preh lagée boh ara nyoe. Maka lôn serukan bentuk sistem negara bersama ASF. Soe mantong jeuet presiden, bék jak meureubot-reubot presiden inan. Kecuali presiden sektor lagée lôn nyoe adalah kucok presiden sektor nyoe adalah underboy pada pemerintahan Aceh. Jadi pemerintahan negara Aceh. Bék jak meureubot-reubot presiden, meuseureutoh boh presiden di luwa nanggroe. Rakyat hancô lé bak peutimang presiden nyan. Hana meupeue peureulée jabatan mandum. Kon taduek pakat rayeuk soe nyang jeuet cok aju. Ngaba jeuet di rolling singoh. Akan meucatat cit lam seujarah. Walaupun hana jeuet keu presiden that, jeuet keu sebagai peujuang. Nyan ubé raya makna daripada jeuet keu presiden, tapi jeuet keu peungkhianat. Beuneupham lé ureuëng droeneuh. Jadi bék neukira teuh salah neupeuphom peue lôn peugah nyoe. Hana peue lôn hana mo, hana islah hana mo ureuëng droeneuh. Huh? Burung cit lôn hana meudaleh. Meunyoe ka meulangeh daripada ideologi mereka. Hana waktu bèk. Tapi mungkin meunyoe ureuëng cit, ureuëng nyang peulahé lôn, mungkin hana sampai harôh lôn gasa that ngon nyan. Tapi meunyoe ureuëng droe peue urosan? Huh? Yah kukon, apa kukon, bang kukon. Droeneuh sebagai bansa Aceh. Ureuëng nyang na lam ideologi Aceh belum peumulia. Tapi meunyoe droeneuh pengkhianat, peue urusan jak peumulia pengkhianat? Nyoe harôh beujeulaih. Uroe nyoe han kupiôh. Ha? Le that ka ureuëng peugah nyoe ka jeuet piôh hana lé asèe-asèe peulacak nyan. Hana lé dimeusu. Kon masalah dimeusu asèe peulacak. Nyoe hana lôn kheun lé nan. Nyoe keuh hana lôn kheun lé nan lé nyoe. Karena hana ipancéng lé asèe peulacak. Nyoe ipancéng lé asèe peulacak nyang meukurab lam gampông nyan, nyan emosi kulôn. Emosi kulôn. Ha? Tapi uroe nyoe kon masalah nyan nyoe nyang peureulèe tapeugah. Kon masalah aneuk-aneuk asèe peulacak nyoe. Nyoe masalah ideologi bèk ipeuhanco. Ka icok mangat di awaknyan, ka icok jabatan di awaknyan. Inoe aneuk syuhada. Ikeuneuk beutamong ipeugah iyue dukong partai, ka that sakét kudeungoe nyan. Ha? Sedangkan partai nyan otonomi. Sedangkan partai nyan adalah sambong jaroe huköm pada Indonesia. Sedangkan aneuk syuhada, syuhada geutinggai donya, geutinggai aneuk. Kon kana gak bela partai. Ha? Kon kana gak bela gubernur, kon kana gak bela bupati. Kana geubela kedaulatan, geutem maté droe, geutinggai aneuk ubit-ubit aneuk yatim. Uroe nyoe ban aneuk yatim nyoe ka rayeuk, jak keuneuk ba lom lam partai. Nyoe ilôn hana kuteurimong. Nyoe brat that sakét, hanjeuet kuteurimong nyan. Mandum bansa lôn hanjeuet kuteurimong nyoe. Nyoe nyang peureulèe neupaham lé ureuëng droeneuh. Jroh, sijeuem paih. Lagèe janji lôn. Kana nyoe pun hana lé nyang tamong, mandum keu droeneuh. Ureuëng-ureuëng suaka politik bansa lôn, syedara lôn, teungku-teungku lôn, nyang seulama nyoe komunikasi geutanyoe sangat harmonis, sangat luar biasa, ka saléng tacurhat. Maka nyoe keuh peusoalan ureuëng-ureuëng droeneuh nyang peugah-peugah nyoe, ureuëng nyoe lôn sampaikan secara tegas. Wahai bansa lôn, panglima-panglima wilayah nyang meusambong ngon lôn seulama nyoe, nyoe keuh basa-basa droe nyang lôn sampaikan. Wahai TNA GAM, TNA Inong nyang sabe telepon lôn hana pré-pré, nyoe neuyue peugah, ka lôn peugah nyoe. Bèk dikira lé pengkhianat nyoe basa lôn dan basa dari lôn tok. Nyoe basa bansa Aceh, teumasok nyan basa lôn. Meunan cit aneuk mahasiswa geutelepon, geuyue peutrang peusoalan nyoe, bèk meunari-nari ateueh peunderitaan. Uroe nyoe hana keuadilan, hana keuseujahteuraan di Aceh, nyang mangat awaknyan padub droe. Nyan yue sampaikan. Jadi mandum basa nyoe kon basa lôn sidroe, basa bansa Aceh. Maka jih lôn peugah meuwakili mandum pada bansa Aceh. Meunan cit teungku-teungku dayah, hana lôn seubut nan satu persatu. Nyang uroe nyoe ka aktif, santri mandum ka aktif, geuyue peugah haba-haba lagèe nyoe. Maka jih haba nyoe kon haba lôn, haba bansa Aceh lôn sampaikan keu droeneuh. Pat nyang salah lôn? Bèk teupeungaroh ngon aneuk-aneuk pengkhianat nyang tamong sidroe dua droe inan. Bèk teupeungaroh ureuëng-ureuëng nyang ka mangat ngon pengkhianat, nyang dukong pengkhianat. Bèk teupeungaroh ureuëng-ureuëng droeneuh. Nyoe nyang lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh. Ha? Lôn bèk neuikot. Neuikot peue nyang lôn peugah-peugah nyoe meunyoe beutôi nyan neucok. Tapi karena di dalam konsep penggerakan nyoe beuna ureuëng nyang tanggung jaweueb, beuna ureuëng nyang keumandoi. Nyoe keuh lôn ambil alih lé inoe, karena keukosongan nyoe hana soe ureuëng nyang tampil. Ka lheueh lôn biarkan ka sithon hana lôn peugah haba keuh lé nyoe. Lheueh tanggai 26 buleuen 3 2021, dihadang, dihadang di awaknyan. Ha? Kemudian geutanyoe hanjeuet tajalankan. Hanjeuet tajalankan keukuatan rakyat. Uroe nyoe meunan cit tanggai 26 buleuen 3 2022, kemungkinan hanjeuet tahajak. Hanjeuet karena akan dihalang, dihadang. Maka oleh sebab nyoe, lôn peugötlah pernyataan nyang seukreueh-kreueh jih. Nyoe jeuet meuwakili lagèe ureuëng ka neujak tanggai 26. Karena tanggai 26 buleuen 3 2022, nyoe adalah tanggal cok tindakan, tanggal cok sikap, tanggal uroe nyoe bahwa peue sikap, peue nyang tacok nyoe, bèk lé piléh-piléh gubernur, bèk lé piléh-piléh bupati, bèk lé piléh-piléh DPRA, bèk lé piléh-piléh DPRK, bèk lé piléh-piléh partai. Nyan keuh sikap tindakan nyang harôh tacok uroe nyoe. Han ék tapeuluah geutanyoe. Kadang hana mungken ék tapeuluah keutua gohlom na sistem negara. Kadang meunyoe na sistem negara, na nyang peurintah sesuai deungon bideueng. Na panglima, na Menhan, na meuntroe dalam nanggroe, na meuntroe luwa nanggroe, na juru bicara, na macam-macam. Jadi, nyan barô na keukuatan. Uroe nyoe ASRF sidroe. Ha? Wét keunoe, wét keudeh. Ha? Peuék bendera, peuplueng bendera, surak-surak bendera. Nyan nyang na inoe. Ha? Sementara awaknyan kon hanjeuet tapeusalah pada prinsip, nyan nyang mampu. Kemudian hanjeuet tapeusalah cit ureuëng-ureuëng nyang na suaka politik meusigom donya. Karena hanjeuet diikot cara-cara lagèe nyan. Nyoe makanya beuna perubahan, beuna inovatif, beuna introspeksi. Bèk kreueh that ulèe. Watèe tapeugah haba, hana boh yum gob bacut. Pat sesuai ka lheueh tajanjikan, nyoe adalah saboh teumpat tadiskusi. Ka talakèe izin untuk tapeutamong, ka talakèe izin mandum. Watèe teubiet hana kôm, hana salam. Uroe nyoe nyang teujadi. Jadi nyan ban karakter kiban jak ikot aneuk-aneuk suaka politik, ya. Lagèe nyang karakter sang-sang nyan ASF ata gata sidroe. Gob laén han jeuet lé peugah haba teuntang ASF. Memang saboh sisi kamoe hargai peue nyang ka tapeuseulamat ASF nyoe, kamoe hargai. Tapi kon bermakna nyan jeuet keu milék pribadi. Kon bermakna nyan jeuet milék perusahaan pribadi. Han jeuet. Meunyoe harôh hana meusaboh ngon sistem negara, mandum lôn keucam uroe nyoe. Karena kamoe hak untuk menyampaikan pendapat. Karena uroe nyoe bèk tapeukeubeuen lom bansa Aceh. Hah? Bèk dipreh-preh lagèe preh-preh, peue kheun, boh hara nyoe. Hana ijak lé u glé, hana ijak lé u laôt, hana ijak lé meukat. Preh-preh dari nyoe, peugah nyoe, peugah jéh hana jeulaih. Nyoe sistem negara na parti teuntara, na beudé, na panglima, na menteri. Nyan barô beutôi. Bèk jak peulaku rakyat dum nyoe. Hah? Maka ingat haba-haba lôn nyoe. Nyan teuseurah, neupeuphom teuseurah, neupeupham peue nyang galak neupeupham. Tapi lôn teutap demi untuk kepentingan bansa Aceh, demi kepentingan nasional Aceh, demi kepentingan perjuangan Aceh. Nyoe harôh neupeupham. Karena ureueng droe di luwa nanggroe harapan bansa Aceh rab 2000 persen. Sementara ureueng droe, lhèe droe han ék neumeusaboh. Lhèe droe peugah presiden, lhèe droe boh, lhèe boh presiden. Kiban cara ureueng ikot? Gohlom tamah ASF, peugah si presiden inan. Kiban ureueng ikot peuet boh presiden? Tapi lôn apresiasi kepada Ketua Presidium Arif Fadilah dan kepada Teungku Musa Natiro dan kepada Yusra Habib dan kepada Gurèe Rahman dan kepada Yusda Yusuf Daud dan kepada Isra Rumi. Mandum droe di luwa nanggroe nyang lôn inginkan uroe nyoe na di dalam sistem pemerintahan negara di pengasingan negara Aceh. Nyoe nyang lôn inginkan keu ureueng droeneuh, pat nyang na salah lôn peugah haba, lôn manusia, lôn lakèe meu'ah. Tapi kon keu pengkhianat, keu pengkhianat. Hana urusan ngon pengkhianat. Tapi keu ureueng droe nyang na di luwa nanggroe. Pat mantong droeneuh tinggai di nanggroe pat mantong nyang ka lôn sebut-sebut laju. Mari geutanyoe meusaboh droe. Mari geutanyoe tapeukuat droe. Bahwa persoalan Aceh uroe nyoe harôh tapeutrang bak bansa teuh, bèk meupreh-preh. Nyoe nyang lôn inginkan. Ha? Nyoe na ureueng tamong bacut treuk, hana meudaleh. Ilôn asai na ureueng tamong lôn hargai. Ka Pak Bos lom. Han jeuet lôn cok lé Pak Bos, ka lheueh droeneuh bunoe. Ka nyoe watèe ka abéh. Jadi Pak Bos ka lheueh tamong bunoe, ka sép sigoe sapo. Han jeuet lôn cok lé, lôn lakèe meu'ah, kru seumangat keu droeneuh ateueh keupedulian droeneuh, ateueh keufokusan droeneuh, walaupun mantong muda. Ha, saleuem sigoe treuk, lôn akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.